Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legend Arceus. A wëllkomm bei der Episode Nummer 29. Voilà, kënne mer elo dann op eis Rees hei goen. Mär sollt déier Legendéier fänken. Hu mer hei dann direkt eis éischt. Gi mer mol eng Kéier kucken, wat dat genee ass. Fléie mer och direkt dohinner. Ok, Hieroglyphe vu Pokémon. Wann ech esou e bëssen da dra luussen. Do, wann een, wann der kuckt esou de Stréch an der Mëtt, zum Schluss déi lescht ass Vespri an Cerfle oder Clerfle oder wéi et scho méi heescht. An ech mengen wann der esou an der Mëtt den ieweschten, géif ech eventuell op Jirachi tippen, bon bal. Ok, da si mer mol gespaant wat dat alles fir Pokémon dann sinn. Ok. Komm mir soen him, nach ni héieren. Oh, déi war elo gutt, déi war ganz gutt. Ech muss soen, de Volo dee weess mer awer e bëssen ze vill fir dat Ganzt hei, fir einfach just esou e Reesender ze sinn. Ok, naja, dann wou genee ass dat wou mer mussen hin? Da wat kucke mer mol eng Kéier um Handy. Ok. Esou starte mer schonn direkt vu méi héich. Oh ups, schued, komm mer nach eng Kéier erëm fir den Irrlichtsflam do ze huelen. Ok, da këmmere mer eis emol eng Kéier drëms. Direkt zweemol eran, dat kloer. Ähm, wat hat mer hei? Ja, soss déi 3. Na komm, setze mer Palkia eraus. Gesi mer Palkia mol an Aktioun. An elo géif ech soe fänke mer un. Voilà, mir hunn hei dann en Hondwéisel gefaangen. An eis Starter-Pokémon, déi mer kierzlech krut hunn, sinn elo zack vu Level 5 op Level 18 gaangen. An mir hunn hei d'Steentafel krut, wat zimlech cool ass. An jo, ech sinn u sech elo grad selwer erstaunt wéi hien. Well bis elo krute mer dach all Kéiers eng Tafel vun deemjéinegen Typs, mee dat war awer en Insekt. Genau, Fräulein Cogita, Dir misst et u sech wëssen. Direkt keng Zäit verléieren. Hm, et geet um Arceus oder et geet um Tafelen. U sech ass et egal wat mer huelen, well dat eent ass mat deem anert verbonnen. Okay. Okay, also 5 verschidden Déngen. Déi Pokémon déi seeën, dat seet eis da, voilà genau déi 3. Okay. Okay, de Vulkan. Moundsichel. Okay. An elo de leschten. Okay. Dat ass komesch, mee jo. Voilà, dann ass et jo gutt. Nichts hast du nun genug gehört? Ja. Ma mol kucken ob déi Pokémon eng Tafel hunn. Voilà, da musse mer elo Vesprit, Tobuz an Selfe fänken. Elo hu mer se grad héieren. Ok, dat ass dach do wou mer och eng Missioun hunn. Oh. Wisou steet do iergendee mat enger Rüstung? Ee Moment, wéi wäit geheelt? Ok, déi si ganz geheelt a mir kéinten u sech déi dote weiterentwéckelen. Problem ass, wa mer déi weiterentwéckelen, verpasse mer e puer Saachen am Pokédex. Dat heescht, mir hale se nach e bësse sou. Mee voilà, vue que dass dat e Kampf géif ginn, huelen ech mol staark un, vue que dass deen eng Rüstung hat. Wat zimlech komesch ass, well et war jo awer den Teamleader, dee awer elo gesot huet, Folleg mer zum Strand. Kéint och sinn, dass et hien an där Rüstung ass, obwuel hien awer Kimono hat. Mee voilà, wann dann géife mer mol eis Pokémon wiesselen. Upa, verpasst. Na, gi mer elo mol kucken. Ob dat dann e Kampf ass. Wéi gesot, kann och sinn, dass mer dono erëm mussen zeréckkomme fir d'Pokémon ze wiesselen. Mee ech gi léiwer op Nummer sécher. Also, wien ass hei de Ritter? Ok, den Dan Boko huet eng schwaarz Rüstung. Ok, jo, voilà, dat ass awer e Kampf. Gutt, dass mer d'Pokémon wiessele gaange sinn, en plus géint den Dan Boko an hien ass a Rüstung. Let's go! Stell dich mir. Puh. Dat gëtt eng haart Noss. En plus mengen ech hate mer scho géint e gekämpft, oder si mer elo net méi sécher, wéi mer do uewen op de Bierg gaange sinn. Voilà, Geowaz. Tiptop, an ech de falsche Pokémon. Da komm mir wiesselen eriwwer op Palkia. Cool Animatioun. Pixi, wat kéinte mer do? Ja, dat war den eenzege mat enger Kampfattack. Da komm, huele mer hei den Dialga. Voilà, an elo schéckt e säi leschte Pokémon. Voilà, an domadder hat mer den Dan Boko eng zweet Kéier besiegt. Ok, hien hat déi ganz Zäit eng Tafel, d'Fauschtafel, ok. Voilà, do hu mer et, Sinnoh-Regioun. Voilà, hu mer hei dann eng vun deene Missioune geléist vun vun der Cogita. Esou ass et erstaunt, dass hien esou eng schwarz Rüstung huet. Nach 4 Tafele, voilà. Wéi gesot, richteg herrlech. An jo, mir kréien u sech schonn déi ganz Zäit hei vun der Regie gewisen, dass mer solle späicheren. Mee voilà, hei huet alles ugefaangen an u sech si mer hei schonn zum Schluss. Jo, dat ass gutt, ech späicheren elo. Hop, an da gi mer hei. Voilà, an ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir, an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!